Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan Aglayza. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunhana. Dear Mr. Lonely. Addan kaayan ayat ko. Kat may papan kada kami tinak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Glyza. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Makiwin naswaskan iti dayjay a Marcelo. Ngamin, di mi kayat para ken ka. Apay adi yung kayat nanang. Tao damot apada tayo Agpayso, hanggang kasjay nga rod ti kasasaad na. Amangan no ibaga dagiti tao at ilaang kwartana ti kayat mo. Gusto ni nanang mo, anak ko. Isuasapay la kuma, tamaawatan na kami. Nanang, Adda mabalinda iti biyag. Idinto tada tayo kat awan. Isung adda maibaga dagiti tao. apay nanang. Saan kayo kadipay anaruam iti ugali tayo at tao? Nga dalat na masauda iti padada at tao. Nasaya at manwano saan ti aramid tayo. Pakawanandak ko nanang, tatang. Diyak kaya ti makiwin naswas ka ni Marcelo. Gaputa ay ayat at unay. Glyza, sigurado ka kading nga ay ayatem ni Marcelo? When Beverly, uray anya pa iti ibagbaga dagiti tattao. Sana ka maupay. Friend? Amok ti adda dita panunot mo. When, nakamuleta ni Marcelo. Ngamawan anyaman na kanyak. Gaputa may salaang mat asaka ti awan kan kuana. Sa bagay matkit di Kan may sa. Mariknak mo ti kinapudno na kanyak. Iso nakarkaro nga inayat ko. Tinapatag. Sinurot mo ti Riknam. Kan naragsak ka, Glyza. When Beverly, iso nga awan anyaman na kanyak dagiti sasa o dagiti tattao. Love, nag-enjoy ka kadimat laan? When love, Sigurado ka? when nga rod, gaputa si katikadwa. Amangan no nabannog ka nang alalay kanyak. Aday ta ka manan. Imbes nga awan ngamin timbagak ka. Ala, wanan, love. Di ka manan agmisuot. Si kantumot ngamin. Ala, gustoon ko nakmat. Basta, laglagi pa Sa anak to apulos ama uma amang kadkadwakan ka. Nga uray adayupay ti papapananta. Nakita na kayo ni Ikityo. Nagkuyog kayo kanumanan iti dayjay a lalaki. Nanang, Apay, talaga adi mo masinaan dayjay a lalaki? imbagak matan kada kayo nanang. Ay ayatag unay ni Marcelo. Iso adyak masinaan nga uray anya pa'y ti mapaspasama. Maawatan dak kumamot nanang. Tinungpal kun amin akayat yo. Sinurot ko amin apaganurutan nyo. Ngam na maipapan kumamot tan iti ayat. Di dak kumamot tan pakibyangan. Maamakak lang amin, anak ko. Amangan no di munto kabailan adengken dagiti ibaga ti tattao ken ka. Kabaalak nanang. Gaputaing karik iti bagit. Nga uray anya pa'y ti mapaspasamak. Ken uray anya pa'y ti sasawan dagiti tattao. Sa anak a maupay. Gaputa ay ayatag unay ni Marcelo. Apay nga taadidak maawatan da nanang kantatang. Tilaang makuna dagiti tattao ti pampanunutan da. Maawatak ti Marikriknam, Glyza. Ngam,
Maawatak mo't dagiti dadakkel mo. Gapuday ta itinalaos apan nang ipatagdakan ka. Ti pakasagnam ti pampanunutan da. Ngam panunutan da kumamat nga damat rik na kamasakitan, Beverly. Siyak matlaang ti masakitan. No pilitag ti bagi kamang lipat ka ni Marcelo. Narigat nga agpaiso ti sitwasyon mo, Glyza. Masyanak payan kan ka. Jak payan ammo no anya ti ibagak. Maawatan ka. Gaputa saan asikat yan iti sitwasyon ko. Basta, tila ang panagayat ko ti agar-ari dito'y kaunggak. Iso ajak maaramid ti kayat nananang kantatang ko. Ala, ikararag talaangan, asapay kumatadumtang ti panawin a maawatan da ka dagiti dadakkel mo. Day tamat na ti kanayon ko adawatan iti Diyos. Gaputa na dagsanan ti barukong ko. Gapu iti daytoy ama paspasamak. Talaga ka di adinak mayat, Glyza? Maawatan na ko Mariden. Gaputa na ingkabsatan laang nga ayat ti mariknak para kan ka. Glyza. Kan amo kasaanan ang mailimad kan ka ti relasyon mi kan ni Marcelo. Iso asapay la ko mata maawatan nak. Uwan, Glyza. Ketsapay ko mga rod. Tanaragsak ka iti relasyon nyo, adwa. Uwan Reden, naragsakak. Gaputa ay ayatan kan ipatpatag mi ti tunggal maysa. Ang mo rin no kasta. Adak lang dito yan ang kasagana adungag kan ka. No adaman parikot mo. Kayan si sasagana amang tulong kan ka. Glyza, sapay kumata di mo ibaga apat padaksak ti nobyom. Ha? Jak mo, no nariro ak lang iti panagkita. Kasla ni Marcelo matjay nakitak idi na minsan ijay sentro. Nga adda kakuyog na babae. Ha? Kan, jak mo no kamalimanan da ito eh. Kasla sa bali tinadlaw ko iti garaw da. Anya ti kayat pasawan, Beverly? Nagdagkat da iti tunggal maysa. No kumakabsat na di kakuyog na, saan kumaakas jay tilangada? Uy, Glyza! Ah? Sumungbat ka mat Ay, pasensya kan, Beverly. Diyak lang amin amo ti isungbat ko kan ka. Kas lang amin naklaatak itimbagam. Pasensya ka na. Ti maibagak, paliiwam anaimbag ti kaayan-ayat mo. Sa dino ti kayat mo apapanan, love? Uray konforme ditan. Sa anak mat ngagpili-pili, love. Intapay nga rod agpasyar. Kalpasan na. Mapantamangan. Ang katwan kayat ko launay. Mala nga rod. Mapantan. Yeg mong tabag mo. Tasya akong ti mga wait. Nag-sweet matan to'y nobyo. Iso akas na imposible timbaga ni Beverly. Diyak man laangan ni kaskaso. Ama ano nagkamali laang iti panagawat na itinakita na. Love. Apay na paulimak ka. Ha? Ay, awan love. Pasensya kan ha. Amangan mo't no adda parikot mo. Apay akasta ka. Awan. Nalagip ko laang di report ko ajak pa'y nailupas di opisina. Anya? Ngambay amon na jay. Ala, intakit din nagpasyar. Aramidag tulatan ti ibagbagak ajak na ilupas inton bigat. Unmat ngamin, love. Tapno agaliwag say kamat. Jak agpadlaw, amariribu ka nak. Ama ano makadlaw pa'y ti kaayan ayat ko. Pasensya ka ko man, no dagulitak, Glyza. Angam talaga ngamin nga gayatak kan ka. Makitak ti kinapudnom kanya, Kreden. Ngam, isumat lang nga isu ti sungbat ko iti daytang ibagbagam. Agsapol ka laangan iti sabali nga ayatam. Mawatak mo din maayat, Glyza. Angam, sapay ko mga rod ta di nakadaywan. Ibilang na kumalatagayam mo. Juan,
Awan parikot iti dayta. Agayam talatta nga uray adda nobyo. Amangan mo't no dama ibaga ni Marcelo akaayan-ayat mo. Saan aseloso ni Marcelo? Amok nga da panagtalat na kanyak. Isu nga awan ti rumbeng apagdanagam, reden. Palimos. Anyamot tindag ito yata tao. Di talang agdaw-dawat ti amuda. Pangaasiyo ka di. Takasyanda. Uray igatang ko la kumaiti may sabis ko eh. Awatan nyo daytoy, nana. Ay saan? Di mo nikikanday ta bakit? Agruamdag ita. Kaasimot, love. Isupay a paggatang namot ay titinapay a pamadpad na itibisin na. Saanan, kunak? Agtrabaho damat Saan laday ta agdaw-dawat ti amudang aramidon? Ha? Limpyo da tao. Ngam di dakit di agtrabaho. Kita andak mo Uray adda diferensya ti sakak. Kabaalak ti agtrabaho. Alawanan. Nana, pasensya kayon ha. Awan ngamin maitad ko. Ay, sige. Agyaman aklaan basang. Pumanaw ka man ngamin dito Buisit ka bakbakatan. Una yan. Sabali at talaga ti ugali ti kaayan ayat ko. Ay! Sorry! Ti ayaw pa babae. Makitkitam lang arudan na nakamuleta ak. Banggaan nakitin. Sorry, sir. Jack in gagara. Agdadarasak ngamin. Buisit kit di tigastoy. Ala, gusto love. Nagsorry mo din. Di na siguro nakita mabangga na kan. Tirurod kon. Daytoy katikon kun hakon. Narigat ti magmag na iti matatao a lugar. Huston di ka din agungat. Tapno saan mapirdi ti aldaw mo. Intan. Di mo ikalintagan dagiti awan serbina a tao. Talaga sa bali ti nobyo. Agsao pa yan iti dagas. Glyza, aday pakitakan ka. Agkalma ka kumalaang ha? Anyamin day ta Beverly. Si Kamot, pagdandanagan nakmanan. Diyak ko maipakita. Si Kamot ngaminan ti agrabyado. Iso nga ipakitak-latan nga uray amok ka masakitan ka. Ha? Nasaysaya aten ama amwam. Ngam ti mala daw ti amin. Anyamin aya day ta. Ipakita mon Kitaam day to'y Ladawan mo't day ta. Katuan. Kitaam ngamin anaimbag Kitaam no asino day ta adda iti ladawan. Ni Marcelo mat. Mabigbig ko ti muleta kan jacket na. Wen. Kan daytoy pay Kitaam anaimbag. Ha? Ni Marcelo? Ada ka inagak na babae? Ay, maawata mo't siguro ti kaya tasawan dayta. Ti awanan bain a lalaki? Dayta ti ibagbagak idikan ka. Iso anak ko idikan ka, apaliiwam anaimbag ti kaayan-ayat mo. No kasta, nabayag kaya man alukluk kunak ti awanan bain a lalaki. Beverly, ipasam kanyak dagita aladawan. Taitamot laeng, komprontaek ni Marcelo. Love, itaman pa'y ngay nayaban na katrabiin. Juan, gaputada kayat ko alawagan kan ka. Ha? Nakasirseryoso ka mat, love. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan. Apay adi ka makatagari. Song batam ti salsalud-sudat. Pakawanan na ko mahaglay sa... Wanan kay tibain.
Amuklatan anabayag na kun aluklukwan. Iso amanipod ita. Agwin na swastan. Saan, Glyza? Danggam ti palawag ko. Diyak kasapulan ti palawag mo, Marcelo. Umdason dagita nakitak. Sayang. Inayat ka itinapod mo. Inlablaban ka kadagiti dadakil ko. Nga uray di da kakayat. Ngam kastoy lagayam ti isobad mo kanyak. Ha? Naupay akon kan ka. Kan maysa. Jack magustuhan ti ugalim. Gaputa bayat abo maibayag ti relasyon ta. Rimwaran ti pudno nga ugalim. Kat pakawanan nakuma iti da ito'y ama ibagakan ka. Adda lang arudan diferensyam. Babaero kan natangig kapay. Glyza. Awan pa'y asim kadagiti ang kasapulan. Napasindayag ka. Banag anak kaupayak. Imbes ko mga agbalin ka anak pakumbaba. Saan? Tanag nga to ti panagkitam iti bagim. Ha? Manipod ita. Di na kun rengrengan. Gaputa di kan kayat. Nanang, tatang, nakiwin naswasakon ka ni Marcelo. Ha? Naupayak iti ugali na, nanang. Nabayag gaya man nga da sa bali a nobya na. Kan maysa, natangig unay. Ay, idi payla ang anadlaw ko na itanga ugali na, anak ko. Jakla nagtagtagari. Gaputa ang mga no ibagam apad padaksak. Kat nakarkarong agsakit tinakam mo kanya. Pakawanandak ko, ma. Gapo iti panagsungsungbat ko kada kayo idi. Tinumngar ko amin ngayong bagbagayo. Gapo iti nalaos sa panagayat ko kani Marcelo. Maawatan ka, anak ko. Kasta at talaga ti agayat. Ngam aklo na, nanang, tatang, nasakitan iti napasamak. Nagsakit a panunutan. Ati pa'y lalaki nga inlablaban ko. Kat iso pa'y gayam timang pasakit kanyak. Anak ko, nasaysaya at ti kasta. Gaputan na amuam adagos ti ugali na. Kasano no nagkasar kayo adi mo na amuan? Adda masakitan ka no kasta. Aklunam ti amin, anak ko. Panunutam latan, asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Pudno gayam ti kunada, nga uray kasano ti panagayat mo iti maysa a tao, ket mapunas amin dayta, no isumetla ang amismo ti makaaramid, iti pakadismayaam. Inbreak ko nga rod ni Marcelo, ket pinadas na nga inay-ayo, ngem talaga asaanen a maisubli ti panagayat ko kenkwana. Di nakmat sinardengan ni Riden nga inarem, agingga asinong batak. Ita, naragsak kami. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Glyza. Glyza pagayam ko, ni Riden tinaikari aparaken ka. Saan ani Marcelo? Ngam sapay ko ma, tama pakawan mo ni Marcelo. Tapno nasaya at latta ti panaglalangan nyo, no addaman ti pagsasabatan nyo. Takas iti kunada, nailat ti lubong. Kat saan amaliklikan, nga agsasabat kayo latta. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Glyza, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.